ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te seryeta yu ita alawas, anapauluan, Krimen. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adaman nadlaw ko kanibos. Iso lang nga ruden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan kwa na ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam, ti kinayat na. Kasta mo ti ko na ti daduma, ngam amok, nanang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y apimusay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Hawam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma ah. Nga mga no saan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko ah. Makita ah, naamu na mo't lang ter aramiden na. Imbag ta nakaumay ka ni ti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayon, sir? Damagam no danapateg nga ibagak. Binulan ka ini nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ita tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Ha? Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rodan ni madam, sir? Anya? Saan ka niya rumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipag na, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumikumak. Ikan kay ti bingay mo no ipagnam ti papeles. Kakanayin ko kat nga ron iti opisina yo. Bingay ko? Kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam na iti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisinak. Sika ti mangipagna iti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo ka ni Sally nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mo ti benepisyo amaalak. Huwan, sir. Asikas madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige, sir. Taidamag ko dagiti kasapulan, tapno daras ti panakaipag na ti amin. Aggunay ka nga roden. Awan pa'y mo ti aramidam ita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance iti opisina na. Matungpal, sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapul at ang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na, sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangitrabaho iti panang-claim iti benepisyo ko makit trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kaya't na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kaya't may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Best take iti rupat kwarta. Napanam ka di. Aday baga ni Sir papanantang awan ka man. Nalpas kumutan intulod ni sa radyo opisina. Mapan kon tusukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mga intulod mo akat saan ka apimanaw, ta ko na mapantay din ang ibawnan na kanyak. Sikamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Jay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mo ti imbaga ni Bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak, no adda ibaon na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot dayta. Tasikakat nga rod ti imbaw na. Nagalas ka ti panagniwniwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo iti life insurance? When, boss,
Masapol nga agpakita kayo ija opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta. Mapanak nga Ruden no nalpas amin na napapeles na. Dahil tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pag mayatan no ma-insure ti tao, tapno adanam naman, no dahito kahit pumusay. Pagsayaatan ti beneficiary, sir. Ada nga min maala no kasjay. Huwag ngagpaiso. Ita, ada maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawa. Damag ko. Ket dakkel samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno ada maalak no dahito kat pumusay. Boss, muda kayo mat ngay ti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo? Di mo man damagan dahi ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagay, taamok asaan ko amaala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mapasamak dahi ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Agpa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa dahi ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Mabayag pa'y kada kayo, sir? Basta dahi ta ti mariknak. Mabayag pa Nasalsalon atak pa ngamnuang. Ibalakad ko nga agaplay kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Saan kumatla nga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, ada ka din nakaskas dawi ti dayta? Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agsagana ka tayong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga gyan ijay. Asino kumatikadwak ijay ngay, sir? Adan to kadwa mi jay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa yung amuno ka kung asinon to ti kadwa mi jay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siyak? Bastag sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan na ita. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno mata da ito eh. Imposible kadipay kat makitkita ti dua matam. Iso asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat dinak pa'y matinaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pa'y? Baknang ko naman. Dusong batan na. Ikasar ka ada ko si tiyami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinan anay agundaway kung agpanunot, boss. Dusong batan nak, di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patgek nga imnas wano sanyata.
Ta nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss. Adi penak ti pusom. Amin to akid dawam kanyak. Itad ko. Kas itinako nakon, boss. Ikanak pa itinan anay agundaway ngagpanunot. Di mo kumaunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga lo'y patay ko lo di naksumpatan at akos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan analabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan nak. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masumbatan nak. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan niyo a reyna. Imposible, adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbalin na ka reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Ha? Anya nga iti aramidan na ijay, boss. Oh, reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm, Angam, apay nga ijay pa, boss. Awan pulos ti tao ijay. ano, kaya't mo tiyag presenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss, No, lakit na matulungan nak ket mapasungbat ko. At daytid ko akong gunam. gungguna. Nangag mo timbaga, gongguna. Oh, madi ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minen. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel kan napintas abalay. Si kakano ti agbalin a reyna iti dayjay apagtangan. Agpaiso ka diti magbagam? Agpaiso ko naktumat. Promise, fix my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko, ana? Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kunana ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali alalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga ron ti pagragsakam. Kaya't na asawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso ti imbaga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasatak no kasta. Song batak man langan, tapno dinan ibawing iti sabali. Kat amang numaawan anak pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak, sa anak ama kapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ka ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masumbatan nak. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Dayta ti imbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isang agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapol nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tama nga no maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapol nga agalibtakak. Agalibtak ka, tapno maalak ti gungguna, nga ingkarim kanya.
Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg. Tadda na pati pagsaritaan ta, Jerry. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg a restaurant. No saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan a denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idipimusay ti asawa ni Salvador. Binilin na ti trabahador na nga ipagnada ti papeles. Tapno maklaim na adagos ti life insurance plan, tinagawan nga asawa na. Gapo tadakkel tinaala na, adda simken iti panunot na. Mga asawa, kat ialaan namanen iti life insurance plan, tapno adda manen maala na a binipisyo. Kayat nangarod apasungbatan ti sekretaryana, tapno agbalin nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, sir? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg a restaurant. Ano saan? Agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos. Agpalig agsamay. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na. Tay manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas. Ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nadapay anak ta, boss. Ket day talaunay ti tartari kaya. Naibaga kanyak ni boss, ngagsagana akano, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan? Day tamot ti kunan ni boss. Ikan nakano iti dakkel aswildo. Imbaglakit din, tas ka tinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jack pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kunan ni dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool, kun agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon, no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kunan ni sir. Nasa ukadikan ka day di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasanungay nga agpaisaw. Dagiti magatang iti tiyendaan kan amin na narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorboat amapan ijay, nang.
Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan met nga rod tao ijay. Kasano nga rod ang makapandasar kan madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anak kapan ijay. Ta iso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano ang nakapanda ijay? Idi nabiit pa'y anag sakit ni madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano ang nakapanda madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni madam idi tiyempo ti gubat. Kasta mo ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kasta mo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada. Siya nga mintimbaga ni bus nga agkertaker ijay. Napintas nga ta ijay? Jakam mo. Kasta kanumo. Nagyan ijay ni madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kun kwa na. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Oray kasano ti kinabak nang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da iti nang asikasaw, naisapsapa ti ipupusay na. Itatanang pastan anaman. Sumbatang matan, ti idardarirag ko ka. Pudno ka di matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanyak. Numakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Numakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken numakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapugno ti panagayat ko ken ka. Agka ka natin, ti di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam, ang mabagtitak no dinakpalasumbatan, Jerry. Alaman laangan, sungbatan kan. Agpeso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi iti imbagak asumbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalaysa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano? No, da kayo ti umuna, boss. Ay. Yak kurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak kan ni Madam Cherry. Nga agkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta ti kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Ay, talaga kasta ti kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana? Kasta matimbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day di madam. Addan kaayan-ayat na. Iso nga ron. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga men. Ita apanawan, praktikalan ti babae.
Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Si kamatgayam day tamasabat ko, Sally. Nujak ag kamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente? Tamapan ko guyuguyan. No agkalay sa dabos, kanti sekretaryana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirag. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mat ani Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka, no makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaisaw. Ngam nasakit mo tiriknak, tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam, takas iti kunakong. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklang. Awan nga agpaiso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss, no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong road ti kalaysada. Diyak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaang ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbyag ijay ngay. Saan nga imposible iti baknang anak? Adadakkel a motorbot ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kit dawak ken ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagam pailaang jak maawatan. No apay akas lagkintay ag tirik na. Anya? Agkalay satan. Tapno si kan tiyagbalin na boss ti pusok, Cherry. Di nakadimat lang pagsangitan into nagasawat ha? Awan to tagtintid alwam iti sinong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige, umanugot ak nga rod iti kalay sa ngay bagbagam. Wala, itamit lang. May saganak amin na iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaang nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay sa akton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak tun abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinandaryo ti kwartayo isa nabiit. Sa may sa mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar iti kabitan agundaway. Na kayo ti matungpal boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar iti anyaman akayat ko.
Agasawa kami ni Cherry. Iti mabit. Kablaawan kayo, boss. Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka di agapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken, gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laang at agasawa dakat nga rod nanang. Ape akas la maladingitan kayo aya. Ay, nagsaya at kada tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat tirik nak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No day tati kayat na. Anya nga rod ngay. Adda karbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak para iti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahente ka ka di, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, kwa? Nadamag ko lang mo't, sir. Ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa nga ron, tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, letay, kwa. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti kwarta ken koneksyon ni Salvador. Napartak ti panakaiproseso ti kalaysada ken ni Cherry. Apaman ang nagkalaysada, inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agawa ang nga ron, tanda pa'y importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, letay, kwa, dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit, ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta, tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak, matayak ka din, tagdamat kastak. Agbati ka pa ta siyak lang ti mapan iji opisina. Total, nalpas kon ana-fill up anti form. Anya ka di ti pampanunutan niyaw, Ma'am Cherry. Mas daawak man ka ni Salvador. Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, ma'am. Kasta nga rod manang. Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na.
Saan ta life insurance ko? Ha? Nabibiit kayo pailaan. Ada burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ta ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Ay, jak amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito'y pa'y parking lot ti pagsaritaan tayo, boss. Masapol anwa talang ang makaammo iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Ha? Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapan ijay? Damarla Kencheri. Agnain da ijay. Ngam sikalang ti makaammo iti daytoy. Apay ka di ang masapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ado asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulnog kay ti amin nga bagak. Tapalak na tarupam iti kwarta. Agtungtung palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka itim bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangimbagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y ang masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin nga bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay ijay, aginggat kay kayat mo. Sika nga ro ti agbali na caretaker ijay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas tuyo iti mapayag. Umay na kayo matlaang pasyara ni Jai. Ay na. Makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem na iti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intaghani mo, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Ije Harden Eden. Masigurado akayat mo ijaya pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibok hang itirik na nagiti napipintas sa tumatayam ijay. Duwata kandilaang amapan iti bagbagam a Harden Eden? At nakaduwata, ti mangiturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganit ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak a Harden Eden. Apa nagiti nagano a grocery items nga alaan ta diti grocery? Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino ko ba? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margirigat. Donate? Nini, itaman pa. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asikat ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay nga agbakasyon kapay iti probinsyayo.
Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurot ka di pagpasyaran may. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya tilinaon day ta maleta yo, nana. Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak iti probinsya, may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubli akmetlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rudam mo kin ni sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal saludsudom nga ubingon. Basta agawid ak pa ijay probinsya. Diyak amaw no kaano ak nga agsublay. Ambom kaday no napanandasar, kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbaga ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anda ka no pang tidan ni sir. I-donate na ka no. Donate? Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito'y manang. Wan, ngem ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsong ba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. At daislay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan na ti makita kaharten. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad na ita ka kay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamat kan kaslawan matatao di talugan. Alam napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang ang madlaw gapo karagitin na tayag kay kayo. Asinag ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay? Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no? Nagiti hapon na ijay, edi tiyempo ti kubat. Kasla sagrado alugan, no kasta. Kasla sulsulinak ti aglaw-law. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matangaw. Kasano nga ron nagiti ado akarga tayo? Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanom tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw at danom. Tapno makapan tayo iti kadaratan. Umulit tayo iti kabatuan. Ngam, saanak ka makauli iti kabatuan? Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't tilanot apagkaptan. Kasla tayo ka di bakes iti kabakiran. Nga agkapot ka dagitilanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makananon iti Harden Eden? Wano agbati ka dito igit ti baybay? Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? O pa'y nga rin nagreklamo ka? Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong anaurnong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada Marla kan dadulay ta. Mabali na napaglanguyan.
Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na dagiti agduduma ti Maris na tumatayab, nga agtay-tayab kan agbatbatay ka dagiti kayo. Juan Salvador, itak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana po manaw dagita, taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Harden Eden. Daita timpanagan na di lolo ti imo ng asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy, ta saan anadanon kano dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo kan lola na ditoy. Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato, ang nagkamang iti pusag ti isla. Awan ti ilutuan, kan ilabaan ta. Taawan mo dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla. Tada na pananda. Nga maapay akas di ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kaslasaan mo't nga agawin. Pag kunaam, asaan nga agawid? Umuna, ibaga na ngamin ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumbat ni Nanam Amarla no maminsan. Saan nga agsusuro ti bagbagana? Kasla ngamin adda ilimlimod na, nanang. Kunammat adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla innala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito islakan Marla, ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kadingag subli dito eh? Mabit kami lang. Depende, no malpas ko anagos ti katulag ko, may papaniti negosyo. Sige. Naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang, tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan na nasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka iti routing a pagsongrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom ti landok agit. Kun boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nangato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating latan iti unag ti inaladan. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan kang agpadlaw kadakwana. Anya ka niti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidak, kaemem tingiwat mo, no, kay lalaam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagiti amin nga araramidak. Maeranot ka iti kwartak. mangnamnama kayo, boss. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay wita alawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas kalpasan ti Kalaysa da Salvador Cancheri
Inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, napanda iti balay ni Salvador ijay isla, akadwada da Marla Kendado. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nagpakada ni Salvador ken ni Cherry. Imbaga na, asubyan nanto daytoy iti mabiit. Iti kaadana iti taaw, adda simken iti panunot na. Papagayam, denggen tituloy te serye tayo iti alawas a napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makita mga aramidag, kaumam tingiwat mo, no kailalaam ti biyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidag, may raron kay ti kwartak. Magnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss? Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta kadya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idinaglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa pa talaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami ang nagsapol. Hindi saan may masarakan. Inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na siya sa awak. Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. Nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Anya ti napasamak? Papanan niyo kumata apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi ijay tao. Masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamag no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito'y matipagdaksan na. No nairom ti tao nga adda kuryente. Kaano nga ingatang agsubli dito'y da, sir? Kunano matasan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastoy. Agbabawi ka kadingay may dito'y. Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itadli sir ti sweldo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi anatin iti taaw. Nadawal ka di ti daluyo ni di natin boss? Medyo nga road.
Mas daaw kami kanindado. Tapaya salmi alasarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga ng iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin kaawatan ng almas. Laita nga rod, Ket. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi mat kanindado anatin ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di natin sakbay nga nyawag yun ti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Ilisan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasama kiti gayem ko. Imbag taragsabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Anya ka di ti baga manang. Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima, takas kanya. Kunaklo siya klaang ti agdua-dua. Patigayam si ka. Saan ako mga agdua-dua, no? Agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss, iti kinasarita kita. Anya nga tang agpaiso ti napasamak. Apay anat nagakunada. Kunayo nga awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimana aw. Kuna ni Eme iti nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti ibagbaga na. Imbag ta nasabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kunana mat, amapan ka no agpasyar. Idi dinamag ko no pagpasyaran na, kunana nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kuman, o pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la kumaasaan tan ita nga urayon. Agsublita kuman ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mat motorboat a pagluganan ta. Rumbang kuma ang mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y ang nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay ngay ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot ng agbalin a caretaker dito. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat ang nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat ti sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagidi akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga na kiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanan kwarta ang maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak may pag na ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. No di ka agagawa, maunat ka si mumulagan. Ti ahen ti insurance, kanibos. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da.
Adayuda ka nagitidad duma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man na niya terabidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno dinak mabigbig ni boss. O masinigak iti lamisanda. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Sherry. Kunakun kahit. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas itiday di immo na nga asawa na. Addan sakit milagro ang mapaspasamak ah. Kastama ti atap kao. Anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga da maramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na yung baganagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibagakin kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ija isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpaiso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda, idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpaiso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasaglaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko ang makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo kenkwana. Boss, kumusta nga ta Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Maligayang. Inkamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang kiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat day tasang kabasit nga urtag mo ah. Ah, Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan, ang mga naawanan ti abasto da. Boss, siyak ka di amapan ni Jay Isla? Uno, umay kayo mat? Apay lang umayak ngay. Pasurot ko'y tinalimad ni Dado. Kasalad da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawon na jay. Anya ti aramidam. Mang tulagak iti mang surot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit da iti mangsurot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mang surot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay, no ada telescope ti mangsurot, sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan nga binamaawat ti konsensyak, nupudno ti atap ko. Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulungan, nak. Nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki dya CR. Diyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Iso ti inumam. Sigurado ka kadi ang makaagas na kita. Ang mga ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ngam permi anasubot.
Anusam, tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tenak mangala iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mangala iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyang may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Agindak, tama nga na matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinagparang da Salvador Candado ang natinag ni Cherry iti tao. Iti sabali abangir, masikuran da Cherry kanana marla. Gapu iti kinaawan ti kuryente iti isla. Kan saan maten ida asublian ni Salvador. Kabayatan na, kinasarita ni Salvador ni Sally. Tapno maala na ti binipisyo, tapi nagparang na apimusayan ni Cherry. Iti mat isla, nagsakit ti tiyan ni Cherry. Papagayam, denggen tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maulaw ako. Agindak, ang mga numatumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inumakday na. Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malanga raw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaw ni Dadaw? Awagak nga no di polis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano ko mama kasurot ti pulis? Awa motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Ngam kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang harad kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jim, paborik mo, mana. Un, ma'am. Ano sa inyo lang at nasupot. Makaginawa kayo nung makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dayta sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sakngay naman, manang? Kaya't ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamot ti masabat ko. At din nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan lang ata.
Iti nga ta isla? Adda atap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamat Ma'am Chire. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka dito'y balay nyo, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijichendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan ija opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito balay. Pare ti bingay mo. One answer, narigat no ija opisina ti pangtudan nyo kanya. Pagsayaatan na, no at the life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalan ka man, ha? Di nakmet asawa, tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko ti asawam, tagpaaramid tan iti marriage contract. Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot dayta. Ay, idapok ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabat-batuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. Dayta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unang tigay ti karton. Pumanawak adagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi antisakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay, ti us-usaran dagi ti dadakil kaw, idi ubing kami. Isuan naramanak mo't day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpayso. Agyaman ak unay kan kamanang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyan tinapasamak kanyak. Berbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito'y islang agmay-maysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamo ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito ruar, ma'am. Ade pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, sino nga tatinangibati iti bagbagak? Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dato. Kat, nakita da ka di day jay amarla. Narigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton sa kimalipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton no awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumot ni Cherry. Adda karba nga kamang sapol ken kuana. Ibagak ka dagiti pulis asawaran dati disso aki malipkipan ni Dado.
Adalakit di tao ijay. Masiguradaw kasaan nga agpudno ni dadaw. Ibaga kiti gayem ko a pulis a mapanda ija adiso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat daytoy. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. Adalakit di kadadado. Wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay ngay bati dalat ta ditaw. Apay adida inyo nag. Madidaytoyan Tila ang panangipupok da kadata ditoy kat maysan a krimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy a krimen, ma'am. Wen ama nang, amin a klase ti krimen. Ada katukad na adusa. Di da ka ni nakita idimpan mo ti bastuna iti isla. Saan, boss? Tarabimat. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog da siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako ma. Ikan ka mat iti bingay mo. Naalakon ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta. Ops! Saan mo nga ituloy? Amok ti kayat mo nga ibuksilan. Bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig titid ko kumakin ka. Ay, saan boss? Sige, sana ko nga sa upay. Anya ka diti ka udyan adamag ki ikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. Adawaran manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri isla. Amuda ka di jay. Maban ti teleskop tinang surot iti nalimad. Uray addada iti adayo. Nakita da tinang sardangan ni Dado iti motorboat. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma. Taad dapay tigayam mo ijay ki ikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak. Asibibiyag pa'y tigayam ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays? Kitaan da pa no saan na mapan ija ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigataan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija si ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta malidliday dito'y nangipak niyan da kadata, ma'am. Kunak no pudno nga ayatan nak ni Salvador. San mat, tay may nakimbati dito'y. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom tinagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kasla kayat ko ang mapantay ti resto bar, Dado. Inak man mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agungot mo. Nagmarya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y laang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no ti imbagak? Ay, man langan, boss. Ay,
Patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayo, boss. Kitwa na. Lihim bagak. Patuluyan. Ah, makakita nga ruden iti nagpipintas ababalasang. Oray makakita ka. Di na kamot lang kayat. Kaputa nagalas kamay. Ah, ni Boss Mart? Masikuranak unay dito eh. Awan ka di ti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landok mat. Saan ta amaluktan ta nakakandado itirwar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige. Mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakob. Sige, aggo na itangarudan. Intamang sapol no adda kayo iti asidag. Ay na, adda nga agpayso kayo ditoy. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makaulit nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot ang nakauy-uy iti kayong. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, inkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am. Jay ar-arabatek a pagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan na tamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakes a tao. Inkangarudan alaan ti bunang. Taurayan ka dito eh. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag manan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti maudi apaset ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakiskit din nga iti bus tayaw. Wan nga rod. Nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay wun, ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaon iti talay. Ngem ulos mat akinartay ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Agsungbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anak kapupok. Ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makarwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kurso na dayo. No ubing kan napintas. Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit kan sana napintas.
Agmayat na dagos, nuyawis ko ti kalaysa. Ipan yun to kadimanan ijay isla, boss? Kamumtang iwat mo, no kaya't mo tinasaya at loko. Ay, gayam. Nakalipat ak, boss. Sa narumbang akan nayon ngay palagip ko kin kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pag-akanayon, boss. Nasayat, amangan mo jak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. At daytan, manumutan kinatagbat ta pagbaddakan. Ang aguray ta padasat ti umulay. Takita ag tiruar ti bakaw, no adda mabalin ta pagbabaan. Sige, mangala akmat iti atindog aruno. Tayawat ko kan ka tinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Un ma'am, bareng maaramat ta pagkaputan nga umulog iti bangir ti bakaw. Alwadam nga ruan. Amang ano saan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan, ma'am. Nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alang arud manang, bareng makababata. Anya ka din ti madamag, kikaw. Sigun iti nyawag ti gayem ko. Dandani da kanon iti kabatuan akim malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnerbyos ka nagiti mapaspasamak. Alwadan nyo ha. Ang mga nadadakas nga bunga na ita panagnervyos yo. Saan mo't siguro, tawan mo sakit kaw. Napanan ka di da boss kan Dado. Ay, jakman amaw. Kanayon damot nga kuy-kuyaw no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana, ada ka di pagbabaan ta? Un ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atap pang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Un ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta. No makababata iti bangir ti bakaw. Agturong tapay iyay ayan ti batbataw. Ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga Rod, siyak matan ti umuli manang. Nanang, panaggunayong, agbalegi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ammo anak ko. Ngam ko namat ti gayem na, nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samot ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka no ni Kiko nga dainyawat ni boss kanidado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pirak. Nasa umon anak. Di da mabutang nga uray at damay sagma. Makitam ka di ti makitkitak iti taaw. Yatin samot day jay, ma'am. Ay na, saan nga ta managdakdakas dagi jay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamat siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga ules. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talata nga rod ti lupaw. Wen manang, saan ta sardayan nga iwagayway? Hello, nakaawag ka matkikaw. Ada ka di napatig nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga adda kano inlugan da adwa babae iti ate. Asino da ka naw? Saan da pa'y kano akinasaw ti babae? Nagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa yamapanag iti dwa iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga rod ti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw. O sino ti kinasarita mi ti telepono? Ada kayo matgaya man, sir.
Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano anya tinagan timang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan, damagam no sino ti umawag. Nalawag? Wan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti mawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka pa'y mat siguro ngagkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Jakamukin ka. Panawan ka man langan, kabaw. Kunakon kat si bibiyag ka pa'y gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga na tayak gayam? Kung naldabos kandado, nakita da kano anatin na iti taaw. Impasawar na pa iti taaw karag iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pa in a Salvador. Isugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad dama di a plano na. Itatanag parang ka. Kan imbagam karag iti pulis ti naramid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay ka mat dito'y balay da, boss, kikaw. At dandamarla kan cherry di presinto manang. Kunakon kat. Apay a pinagparang ni Bus Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di a krimen, tikasta? Talaga krimen manang. Umda sa pakaibaludan na iti tong palbiag karag iti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta. Kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman ak unay kan ka. Tain remedyom ti pan nakaispal mi ija isla. Mas dawak namin, tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana day ja Salvador. Ang mga no aramidan na iti sa bali. Anyang ron ti aramidam kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaramid ti krimen na awan kasabwat na? Iso akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid da. Apay nga tang adalat ta tao. Akabaalan dati agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak. Saan alimpyon ti kasjay apa nagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagraran na tayo iti restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Aramidem ti bagbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay anagrigat ka makaawat. Awagam ka di wano saan kan akaraman iti pagsaritaan mi. Ay, karamanak boss. Damat lang, awaga kon. Ibagam nga iti restaurant. Saan unay nga adu ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayuman ija presinto. Ada kanon ijay dagiti talo ang managdakdakas. Iso ti inyawag ti gayam ta pulis. Natiliw da adago sida? Ada a talo kano iti may sa restaurant. Ang mga no agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Isa natiliw da adagos. Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimen ti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud. Kumusta kan Salvador aman luluko? Cherry, my love.
kasanungardakan nito eh. Mas daw kayo atalo. Tanakarwar kami iti nang ibulosam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damat basol mo iti napasamak. Inpagnam ti papeles, idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wenno saan. Ha? Ay, awan pa kay naigak itinapasama ka? Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abukles. Ay, madam, ay, di na ko mairaman a paibalon Ay, awang basol ko. Basta nakisabot ka iti may sa Krimen. Karaman ka amadusa. Tapno saan yung aramidan iti sabali. San, di na kam kuma ipaibalod, Cherry, may lamo. May lab tarupan. Alaam ti kwarta nang isukatam kanyak. Takaidam ija pagbaludan. May saak ang mabigbig ani kusyante. Ita, anak nito'y nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa ang makarwar dito, boss? Adu at tawon ti pan nakaibalod yaw. Tanda kayo kat nga ron ti mastermind. Sabali ti ayan ko asilid. Nga magkikita tayo latta. Nagsinangot isilid nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Diyak kayat may bunti. Saan? Diyak kayat. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluhan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.